Sa se pwason lanperer. Bon, zot pe trouve, get li kouma li bien zoli, bien roz, bann madam, period pa koste. Roz so disan, reste bien ladan, pou sa li sa kouler la. Normalman, pwason, bon, espadron, li res blan, li, sa la, li res roz. Lanperer, li bon pou bann madam ki ena period, ki ena bann problem disan. Nou pou fer enn kari ar li, chek sa teknik la. Premie step, met zot delwil so, lerla zot met zot pwason lanperer ladan. Les li frir. Pa bizin frir tro boukou sa pwason la. Sinon li vinn dir. Dakor? Zot kapav met boukou pwason frir ansam, hein. Alor, li la, apre 1 minit, li frir par la, zot devir li. Gro pwason, normalman, li pa kole sa. Ok, parski zot devir. Vwala. Donk, li la pa mem 3 minit, li fini frir, zot tegn zot gaz. Pa bizin tro frir sa pwason la, sinon li vinn dir. Ok, tir li. Kouma li gagn kouler blan, dore, korek la. Get li la, mo pwason fini frir. Eplis de zwayon, sink gous lay, enn bout zinzam, trwa pomdamour, kraz li. Zot pou gagn paste koumsa. Dan zot karay pena delwil, sa mo'nn fek kwi gratin sa. Met zot paste ladan. La nou vir vire pandan 5 minit, les li sanz kouler. Bon, rant dan zot zardin, kas inpe brinzel, si ena, si ena brinzel. Et la, mo ena inpe brinzel la, mo fini kase. Ok. Ankor zoli. Ankor brinzel. Ankor brinzel. Sa se lake zwayon, taye enn tipe. E la nou gagn kat brinzel lor pie, nou pou plis li, nou koup li. Bon, get mo pomdamour. Mo lay, zinzam, li fini bien bwi pandan 5 minit. Apre met lasos ladan, met delo. Nou pou met lamwatie karay, hein. La, mo ogmant mo gaz, mo les li bien bwi pandan ankor enn 5 minit. Met zot disel, enn pinset pou mwa pou ase. Bwi koumsa, zot pran zot pwason lanperer, zot koul li ladan. Dakor? Apre 5 minit linn bwi, sa mo plis mo brinzel, parski tansion so lapo vinn amer e gagn pli bon. Ok? Nou met li ladan, nou les li bwi parey ankor enn 5 minit. Zot kapav kouver zot kari, apre 5 minit nou redekouver. Bon, mo'nn les mo kari mizote pandan 15 minit. Get kouma linn vini la. Bien rouz. Dernie, zot pran zot lake zwayon. Donk, si zot anvi met lake lay, zot met lake lay. Zot met li ladan. Bien, li bien. Ala, nou sos rouz bien pare. Ala, mo kari fini pare. Tegn nou gaz. Zordi meni se gratin. Mo reset li bien sinp, enn bon ti kari lanperer li, enn ti sos rouz ek so gratin. Ler mo kwi pwason, toultan mo kontan fer de legim ansam. Swa li kourzet pomdeter, kalbas pomdeter, swa ziromon pomdeter, lerla mo frikase avek mo pwason. Zot trouv sa teknik la, plizier fwa mo fer sa bann reset la dan mo paz. Kifer, ler zanfan pa anvi manz kari, li manz sa legim la, pwason pe rant dan so vant. Sa se enn. Deziem, si to aste pwason, sa pwason la, 180 roupi a 160 a 180 roupi, to gagn laliv, to aste 3 liv pou 600 roupi, 620, 630. To divize an trwa plastik, enn plastik kapav kwi 2 ler, enn fami kat dimoun manze. Savedir dan 600 roupi, enn fami kat dimoun pou kapav manz 3 zour sa kari dan sa sistem la. Me si mo aste enn poul 500 roupi, enn sel ler kat dimoun fini, 500 roupi plat. Alor, sa se enn fason ki mwa, mo aprann fer lekonomi, mo organiz sa de kari la, travay la inn fer. Ale, bann zenn, mo espere ki zot finn aprann kiksoz, mo aprann ki planning, ki fode mo trouv zot dan mo lot reset, bye bye, ciao.